Sound effect. Oke, video kali ini saya akan men-share beberapa sound effect yang biasa digunakan oleh banyak sekali YouTuber dan beberapa acara televisi. Dan tentunya sound effect ini adalah bebas hak cipta. Jika kalian bingung dengan apa yang dinamakan dengan sound effect, nah itu contohnya. Jadi kalau kalian bisa suka dengan sound effect berikut ini, kalian bisa download dan linknya nanti akan saya taruh di deskripsi video saya. Oke, lanjut langsung ke sound effect berikut ini. anjing kata anjing. Huh?